Nos armes. Bah oui, vos armes, avec ça. Non, on drague pas avec ce truc-là. Mais non, c'est un jouet japonais. C'est parfaitement imité, mais tu risques rien. Our government is united in its determination to take all necessary measures in support of freedom and in defense of peace in Southeast Asia. How are you, G.I. Joe? It seems to me that most of you are poorly informed about the going of the war, to say nothing about a correct explanation of your presence over here. Nothing is more confused than to be ordered into a war to die. C'est qui est là? Bien sûr. Blague. Dodo. Bon, merci. D'accord, oh, vous êtes content d'être là, là? Ouais. Montrez-la, bordel, putain. On est content. Ça bouge, dans la culture. Musique bleu fondu. Allez, on va pas route, là. Il y a que des rouges dans le ciel, enfin.
G8, non, mais moi c'est G5, vous sécurisez G5. G8, je m'en fous. En fait, il est considéré comme mort si tu prends un obus. Toutes les équipes rouges du drapeau en C7. Oh, on va pas se faire chier, on va les niquer. Salut, caméraman. Fin de partie. Amir, la blessure de guerre. Je vais voir de la sueur de près. Eleven, 1, 5, 17, 5, 6. Ça fait rien, toi ça fait quelque chose. Et alors l'autre, L'autre, je me suis pas attendu, j'ai failli tomber sur le cul. Ça vient d'où les tirs? Les billes elles arrivent en cloche au niveau de l'arbitre. Un petit peu, ouais.